Дуа – тукай, туған тіл. И туған тіл, и матур тіл, әттемен кемнен тілі. Дүнияда көп нәрсе білдім, син туған тіл арқылы. Иңілік бұтілді әнкем бишіктә көйлеген. Оннары түндер бойы әпкем хикаят сөйлеген. И туған тіл, һәр вақытта ярдәмің бірлән синең. Кичкенәдән аңлашылған шатлығым, қойғым минең. И туған тіл, синдә булган иң элек кыйылган дуган, ярлыкагыл дип үзем һәм әткәмен кәмне Ходам.